Rongpharpi Rongbe, khei anokbepi. Alangli ke khei aphan kachiraikom thepik abangpi lapen pherere pin pen kachesong abangpi lo. Karbi akhei along ke pini arni anta phurkimo along anong kachethangklong abangpi lo. Alangli ke khei anokbepi puhoksi pini arni anta Karbi Anglong ahavar along ta akumlin thiplo. Alangli ke aning angthin klarsap lapen longri longpat kachiraikomji aphan kaiketa kroithip. Lasi alangli kai alamo aputhak pini thihek pen lamjir chethan damji aphansi bor-ilo. Rongpharpi Rongbe Karbi aphurkimo along so-arlo angbong pen ke kachethangklong anokbepi. Alangli men binong ke Kareng Rongpharpi, lapen alangli chor amen ke On Teron pu henlo. Phurkimo along langdam pulote Rongpharpi Rongbe akai ahut Dimasa akhei si Himbapur pu adim along rongsopi senglo. Halaso ahut arecho aphan Hirimba puta amen pudetlo. Halabangso akai ahut recho pu ahem along teke aso ejon kapangreng do. Laso teke aso aphan kalana kalahonji aphan monit acholangsi kipipi. Arnisi arni recho achakri achakor atum teke aso aphan monit acholang kipiji aphan pura kai ason Karbi arong along vanglelo. Lapen aso mok chojir Karbipi atum along pen cholang nangrungbom vangbomlo. Lasonsi Kareng Rongpharpi ahem ta ninglelo. Laso apor ahut Kareng Rongpharpi ke theng ke-en dam pen hem chelechit anchotlang. Alangli ke theng anghor che-o chit anvetlang. Bonta recho chakri chakor atum ta teke aso aphan cholang nangpidun serak non pusi lam kangtang pen pulo. Kareng Rongpharpi abang ta nangpidunpo pusi thakdunlo. Sitame neso aphan cholang chepachudetlang pusi recho chakri chakor atum aphan thakdunlo. Laso apor ahut Rongpharpi Rongbe ke kelak thektiklo. Lapen anparta aso ta cholang kangchir kalang-it pen kachiru kithi thupo. Bonta chakri chakor atum ke kangjinso kanghon avepin pen mate patoite si acholang ke-enji aphan adung an patebokrimlo. Lason ahut Kareng Rongpharpi abang neso tong kethe ma mate teke aso si kethelo pu aning thiplutsi cholang kerung atum inut aphan chokang pen aning pudaklo. Laso pudak pen recho chakri chakor atum ke kaphere a-ok chonghirsi kat-etlo lapen recho aphan bangso alam chethan damdetlo. Laso alam karjulong pen recho aning thilo lapen kapavirji aphan achakri chakor atum aphan Karbi arong nangtoipaklo. Nangtum nangcholang pensi nangthin kachepathebo pusi acholang rotplang rotplangsi penang an a-Karbi pimar atum aphan aduk pedo pen chenek holo tekanglo. Halaso ahut Karbi apinsomar atum kaphere ajok baduta chedandun hai abang avedetlo. Kareng Rongpharpi anchotsi chedandunlo. Laso alam aputhak puthot adap rong asarthe abang Kareng Rongpharpi lapen arat do-an ahem hangsi krung chingsai padolo. Laso ahut rong asarthe mathalo, recho chakri chakor atum ansose Karbi pimar atum aphan nangchenek holo thudetna pu mathasi Rongpharpi Rongbe aphan rong pen padamjuilo. Karbi apinsomar atum hotur aphan kachesongdun haihe lapen rong asarthe kangsai kechokche aputhak aning oisi Kareng Rongpharpi ta alang pen pen penang an armu atum halaso arong pen nangbejuilo. Laso nangkebe apotsi Kareng Rongpharpi aphan Rongpharpi Rongbe pusi chethang ronglo. Bonta Kareng Rongpharpi ke kaphere le nangkebe kali pusi halaso ahut penta chinilo. Rong asarthe rong kechakche ajoinesi hadak pen kevang nang. Halaso kevang ahut latum langroisi nangkekap lapen laso nangkekap ahut Kareng Rongpharpi abang netum Karbi Karbak aso ta pirthe dodunlong alang pulote langroi parai harai pupu harpi lapen uvek nangchedonpet nangji pusi Arnam aphan horon jatang patamjirlo. Lasonsi langroi parai harai harpi pen uvek nangchedonpetlo. Kadokave ta harpi uvek athak nangteroisi parai nangkap-etlo. Karbi Anglong pen Dima Hasao adui ahoi non hala Doyang aroi henlo alangroi ke. Sita halaso ahut ke laso aroi amen ke Roi Phankri pusi pu. Kareng Rongpharpi arisim ke chokang. Laso chokang ke langroi alongsi kelong. Laso chokang ke prekjek, angkui anat rokrak ason. Sot recho asonsi alanglita halaso ahut dohai kepikang do. Parok achakri chakor atum Karbipimar aphan la-an nangkachenek nangkaholo apot momo ta Karbi lapen parok akhei ke isivet do nangne lapen theng lohan ta cho-enrap nangne pusi horon jatangkang. Lasonsi laso arni pen ke Kareng Rongpharpi pu adim Rongpharpi Rongbe pusi chethang ronglo. Alangli ahokpet inut khei kachinghon anokbepi lapen kechokche aron asai keklem aphan kachesong hai abangpilo. Lasi pini arni anta ilitum Karbi along Rongpharpi Rongbe akai alamo phurkimo along rengsap dokoklo. Khei lapen longri kachinghon aputhak langdamsi Rongpharpi Rongbe aphan Kareng Nokbepi pu hokponsi pini alangliphan khei atirim hokponlo. Lapu-ansi Rongpharpi Rongbe akai alamo aputhak thihek pen lamjir chethan-ik chotlo.